Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Rumah Sakit Daerah Umum Ulin Banjarmasin akhirnya meraih akreditasi A lulus tingkat paripurna dengan meraih bintang 5. Setelah sebelumnya telah melalui sertifikasi ulang, bahkan hampir kada dapat meraih akreditasi tersebut. Penghargaan ini menjadi bukti keseriusan rumah sakit milik Pemprov Kalimantan Selatan dalam meningkatkan pelayanan terhadap pasien. Rumah Sakit Daerah Umum Ulin Banjarmasin akhirnya meraih akreditasi A lulus tingkat paripurna dengan meraih bintang 5. Setelah sebelumnya telah melalui sertifikasi ulang, bahkan hampir kada dapat meraih akreditasi tersebut. Penghargaan ini menjadi bukti keseriusan rumah sakit milik Pemprov Kalimantan Selatan dalam meningkatkan pelayanan terhadap pasien. Sertifikat akreditasi tertinggi rumah sakit ini diserahkan langsung oleh Ketua Tim Akreditasi RSUD Ulin Banjarmasin Among Wibowo kepada Direktur Utama RSUD Ulin Banjarmasin Suciati. Dengan disaksikan oleh seluruh karyawan-karyawati, wayah pelaksanaan apel di halaman RSUD Ulin, Jalan A Yani Pal 2, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 21 Mei 2019. Bu, Bu, ke samping ini, Bu. Pak Dokter. Bu. Iya. Kenapa? Masuk dulu, Pak. Lagi, Pak, belakang, Pak. Lagi, Pak, sampingnya lagi, Pak. Nggih. Nggih, ya, Pak. Kepala Tim Akreditasi RSUD Ulin Banjarmasin Among Wibowo, wayah ditakuni Prima TV menyatakan, setelah proses penilaian akreditasi dimulai pada November 2018 lalu, akhirnya RSUD Ulin Banjarmasin berhasil sebagai rumah sakit tipe A dengan berhasil meraih minimal nilai di atas 80%. Penilaiannya pun dilakukan oleh Komite Akreditasi Rumah Sakit di Jakarta. Hal ini membuktikan, ujar Among Wibowo, bahwa rumah sakit milik Pemprov ini benar-benar serius dalam meningkatkan pelayanan kepada warga banua. Nah, alhamdulillah, untuk Rumah Sakit Ulin ini sudah dari 16 bab itu ada sudah hijau semua, jadi nilainya di atas 80%. Jadi alhamdulillah, sudah lulus paripurna. Waktunya berapa lama? Jadi untuk ini 3 tahun. Jadi paripurna ini sampai November 2021. Jadi nanti tiap tahun ada evaluasi, namanya survei verifikasi. Jadi nanti pada bulan November 2019 ini ada namanya survei verifikasi, terus kemudian November 2020 juga ada survei verifikasi, dan nanti November 2021 kita lakukan penilaian ulang lagi atau survei akreditasi kembali. Surveinya dari pusat ya, Pak? Survei dari pusat, dari KAS. Sementara itu, Direktur Utama RSUD Ulin Banjarmasin Suciati memadahakan, dengan tercapainya akreditasi paripurna ini merupakan bukti kerja keras seluruh SDM di RSUD Ulin Banjarmasin dalam menjaga kualitas pelayanan di rumah sakit. Predikat akreditasi paripurna ini telah membuktikan bahwa pelayanan yang diberikan oleh RSUD Ulin sesuai dengan standar yang telah ditetapkan oleh KARS pusat. Menurut Suciati, ke depan pihaknya akan terus berupaya memberikan pelayanan terbaik bagi pasien di Kalimantan Selatan agar akreditasi tipe A ini akan terus dipertahankan untuk RSUD Ulin Banjarmasin. Kemarin ya, khususnya diserahkan oleh KARS kepada Rumah Sakit Ulin sertifikat akreditasi paripurna versi Komisi Akreditasi Rumah Sakit. Jadi di Jakarta kemarin diserahkan dan dibawa pulang, tadi diacarakan untuk diketahui semua karyawan karena itu adalah milik karyawan rumah sakit. Poinnya berapa, Bu? Bintang 5. Ya. Di Kalimantan rumah sakit mana aja yang sudah dapat ini, Bu? Yang Senar 1, edisi Senar 1, yang paripurna kelas A ya Ulin. Cuma kita. Ya. Kelebihannya apa, Bu, kita dengan mendapatkan sertifikasi ini? Ya, tentunya pelayanan diupayakan lebih bagus, karyawannya standar keahliannya, skillnya. Kalau kada, itu kan syarat, itu kan harus dilatih, harus bisa komunikasi bagus, harus bisa menyuntik yang benar, harus operasi yang benar, kayak gitu-gitu. Di tahun 2019 ini ada dua rumah sakit milik Pemprov Kalimantan Selatan yang mendapatkan akreditasi paripurna bintang 5 dari KRS Pusat, yaitu RSUD Ulin Banjarmasin akreditasi tipe A, wan RSUD Moh Ansari Saleh Banjarmasin akreditasi tipe B.